bakuna mas lihé posibel pa nos por bai bèk e normal mas lihé posibel. Ok, pero awor sòpi ku rano no ta sali salu? No, e bakuna ta pasa dor di tur e prosesonan nesesario pa nos por garantisá ku e ta safe. Kebé na momento ku nos risibí e akinanan, e ta safe. Pues dale numa. Dale numa. Kaki kaki mi ta dale es. Creando, reinventando, bibando. E sifranan di Covid a subi drástikamente. Kon bin? Por ta dor ku hopi hende a bakuná? Pasobra nos no ta tene nos mes sufisientemente na e reglanan stipulá dor di gobièrnu, nos tambe tin di haber ku un viro hopi mas agresivo. Den e bakuna mes no tin viro, pues dor di esei e sifranan no por subi. Ki efekto e bakuna tin riba embaraso aktual i futuro embaraso? Na e momentonan aki no tin ningun indikashon ku e bakuna tin efekto sekundario negativo riba embaraso òf futuro di embaraso. Sinembargo, nos ta pidi tur dama na estado pa warda te ora nan duna lus pa tuma e bakuna. Kreando, reinventando, bibando. Anto mihó nos warda pa tuma e bakuna. Sigun mi na trae muchu lieu. E bakuna a wòrdu desaroyá denter di un aña. Echo ta ku el a pasa tur tèst rigorosamente pa sa ku e ta safe pa nos tur. El a dura un aña pasobra teknologia bira hopi mas moderno i tur sientífiko na mundu a pone kabes huntu pa yega na un solushon pa nos tur. Si bo ta usa remedi pa hasi sanger delegá, bo por vakuná? Tur hende ku ta usa remedi pa hasi sanger delegá por vakuná. Djis sigui e instrukshonnan di call center ora bo registrá. Kreando, reinventando, bibando. Dikon komo 60 plusser ta importante pa bakuná awor? Pasó e chèns pa bira hopi malu pa motibu di covid ora bo ta mayor di 60 ta hopi mas grandi. Tambe kòrda ku un bes nos ta bai habri pa tur hende bou di 60 aña inskribí i mirando e situashon awor aki na Kòrsou, awor aki ku bo tin chèns, kòrda inskribí i bai bakuná. ¿Quiénes son elegibles para la vacuna? Todas las personas documentados y indocumentados que son mayor de 60 años, personal de cuido y también que tienen alto riesgo médico de enfermedades específico. Creando, reinventando, bibando. Creando, reinventando, bibando. Kiko sí i kiko no? No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duru di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Ami ta kla pa bakuna. Bin ki koe pa kaba paso ta siguimentu tin. Siguimentu tin? Ami sin ta tum'é. Paso nan di ken ta bon pa hende muhé. No dushi, ami ta tra ku nan di, ami ta tra ku research. Resultado di investigashon a mustra ku den 80.000 hende ku nan a test promé ku e bakuna subi merkado ta tin sufisiente dama i no tabata tin ningun test ku a resultá den efekto negativo pa nan. Oh papi, Bo bira manera inteligente den e pandemia aki. Anto mi ta kla ainda. Instituto Merikano CDC a kaba di publiká un bista di e promé 22 mion hendenan ku a wòrdu bakuná i no tabata tin ningun problema pa e grupo di hende muhé. Ok. Ya, tiki tiki bo ta kitando mi miedu si, bo sa? Bo sa dushi, ayera Jerry tabata bisa mi ku el a tende ku pa bo drenta Colombia bo mester wòrdu bakuná. I e aña aki manera mi ta mira ta ami ku mi bronan ku a wòrdu bakuná so por bai ku vakansi. Awel Jerry tambe ta tra ku nan di paso Colombia un ta eksigí nada. Bo so bai Colombia ku bo bronan? Awel laga mi bisa be na spañó. Soñar no cuesta nada papi. Creando, reinventando, bibando. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Bibando Sessions, kaminda lo trata e tema di bakunashon i derechi laboral. Miembronan di nos komunidat lo dialogá huntu ku nos ekspertonan riba e tópiko menshoná. Sintonisá djadumingu awor, 18 di aprel, pa seis or di atardi e edishon di Bakunashon i Derechi Laboral. Tur esaki via e kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou, Tele Curaçao, TV Direct i Nos Pais. Nos grandinan semper a sòru pa nos bai promé. Awor ta nos chèns pa duna nan e puesto di honor. P'esei nan tin e previlegio di bakuná promé. Kreando, reinventando, bibando. Na boso tur ku ta sigui nos a traves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos relato di dia di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djabièrnè, dia dieseis di aprel di aña 2021. Huntu ku nos awe, Dòkter Jerry Semper, kende ta E medikamente responsabel final pa e trayekto di bakunashon aki na Kòrsou i e ta kompañá pa señor Maharu Isenia kende ta direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. E tópiko prinsipal di awe ku nan ta bai ta elaborando riba dje ta informashon mas detayá di e último desaroyonan rondó di bakunashon den nos komunidat. I p'esaki mi ta pasa palabra promé pa dòkter Semper. Dòkter. Kòrsou bon dia, felis djabièrnè. Manera semper mi ta kere ta prudente pa nos para ketu un ratu na tur esunnan ku ta den doló, sea interná den hospital òf esunnan ku ya no tin nan famia mas pa motibu di e pandemia aki. Mi ke kuminsá ku kompartí ku boso ku nos di tim di bakunashon i espesialmente mi persona ta masha kontentu ku tur e meme, video clipnan i kosnan chistoso ku ta saliendo riba media retnan sosial. Keep it coming, nos ta enkurashá esaki, na pone mi hari masha hopi mes, nos tur. Nos yu Kòrsou ta hopi inventivo, hopi kreativo i den temporada di strès, den temporada di tenshon ku nos ta den, mi ta kere ta yuda e kousa. Ke men di laga nan sigui bini. Mi ke aklará un punto di ayera kaminda. Periodista Lilo Sulbaran a hasi un pregunta, anto despues di un kòmbersashon basta largu, ni e ni nos no a keda ku e sentido ku nos a sali fo'i otro i komprendé otro. Paso ta pa medio di preguntanan di periodista kontestando nan boso ta haña kontesta. Despues di rueda di prensa i mas anochi nos a kòmbersá ku Lilo anto nos a aklará ta kiko e tabata ke men. Tin un diskrepansia entre sitanan hasí ku personanan ku a registrá e promé sifra ku nos ta wak kompletamente na links. Lógikamente persona ku a registrá no ta mesun kos ku kantidat di sitanan pasobra e sitanan ta dòbel. Anto einanan nos no por a komprendé otro i e sifranan ku e tabata saka tabata diferente ku for di nos pero nos tabata ke men e mesun kos si. Pues pa tur aklarashon e promé sifra na man links ta personanan ku a registrá. Mi ke mi ke kuminsá awe ku sita un di mi tumbanan faborito, aunke no ta di doble ere, pero e ta relevante pa loke nos ta bai papia. Di mi amigu Jersey Isenia, Solo a kabi sali, un dia nobo a habri. Relevante, dikon? Pasobra bakunashon i covid nos ta koriendo e riesgo di ta dividí un bia mas den e pais aki. Entonces esei no ta bai pasa. Nos i boso ta ban sòru pa esei no pasa. E ta pasando kaba. Anto nos tin ku kap su ènkelnan. Pen sigui krese. E divishon ku bakuná sí òf bakuná nò ta tresiendo den nos ku boso no ta bai pasa. E vírus ku ta nos enemigu komun i no nos ku otro ta meskos ku bichi ku ta gusta yanga den tera moli. Pasobra te ora e ta yanga bon. Si nos habri fo'i otro, nos ta bira e tera moli pa e bichi slash virus aki kana. Not gonna happen. Mi ta kuminsá na kòmbersá ku esunnan ku ta pro bakunashon meskó ku nos. Ban mantené nos mes na splika i skucha. Nos ta konsiente ku hopi be ku nos para riba e stage aki, nos ta un tiki mané meneer di skol ku jefrouw di skol ku ta manda informashon so, pero un bon dosente i mayoria ta nan ta skucha esun sintá nan dilanti. Anto nos tin ku ban adaptá nos manera ku nos ta komuniká ku otro. Nos ku boso, pero boso na kas ku otro tambe. Ban splika pero no pusha. Ban splika pero no primi. Ban splika sin duna e otro e sintimentu ku e ta ménos hende ku bo. Un hende ku no ke bakuná ta mes un hende ku bo. Mes un hende ku mi. Nos no ta mas ku nan, nan no ta mas ku nos. Es mas, ta un nos ta. Probablemente ta bai bin un clip di esaki tambe, pero ok, fine. Pero, serio, purba na splika loke bo ta kere na un manera neutral i laga hende tuma desishon riba nan kurpa. E ta sumamente importante. Pasobra nos mester evitá kuesta loke kuesta den tempu di pèrtá ku nos ta wòrdu dividí fo'i otro riba un tema ku mundialmente ta al kaso i e kos primordial ku nos mester ta atendiendo kuné. Laga nos focus ku kompashon. Laga nos focus ku komprenshon. Laga nos focus ku amor. Pa esun ku ta duda pa bakuná òf ku a disidí kaba ke no e no ke bakuná mesun kos. Ta bo kurpa. Bo tin e derechi ei. E derechi ta sagrado. Nos mas ku niun hende ta enkurashá i mira e e derechi di hasi ku bo kurpa komo e derechi mas sagrado ku tin. No tin riba esei. Mester respet'é. Pero. Mesun kos mi ta pidi boso enkaresidamente, si bo ta di opinion ku no mester bakuná, splika esunnan rondó di bo dikon bo ta pensa asina. Duna nan meskos ku nos ta bisa, bakunashon ta bon pero esaki ta su pro i kontra, duna e pro i kontra di no bakuná tambe. Pasobra den e kampo di grupo di hende ku no ke bakuná mi ta tendiendo algun kos bon ta sali ku a hasi nos mas sabí. Kuida bo kurpa. Biba mas salú. Hinka bo kurpa den mihó shape. Pero kòrda bisa e otro un banda tambe mes un neutral. Ni kon bon bo kuida bo kurpa, esei ta nifiká ku lo bo no por wòrdu infektá. Splika neutral ku probablemente lo bo want'é muchu mas mihó ku un hende ku no ta bon di salú. Pasobra esei tambe ta bèrdat. I nos lo bai pone mas atenshon na e partinan aki, lo bosan mira ku nos ta ban promové un bida salú banda di bakunashon. Ta NN. Final mi ke bisa esaki, hopi fásil pa ku e tópiko aki. Kòmbersá i respetá tur dos kampo. E dia nobo ka habri ta pasobra e dos kamponan ei mester bira unu. Ban saka lo mehor di pro, lo mehor di kontra, uni nan huntu. Anto splika pro i kontra honestamente. Passport. Tin e diskushon awor aki mundialmente kiko nos ta ban hasi ku tin ku bin un passport di bakunashon si òf no. Nos a kuminsá papia di dje ayera, anto honestomente gobièrnu no a tuma un desishon riba esei. Mayoria gobièrnu no a tuma un desishon. Nos ku boso no mester warda gobièrnu tuma desishon pa nos por kuminsá kòmbersá, diskutí, pensa riba e tópiko aki. Gobièrnunan rònt mundu ta wak den direkshon tambe hopi bia di nan suidadanonan ki e pensamentunan ta. Ban yuda gobièrnu bin ku un plan. Ban kuminsá habri kòmbersashon. Na final di dia maneho ta pa gobièrnu, pero nos komo laiko, nos komo pueblo por kuminsá habri e kòmbersashon aki, anto laga gobièrnu catch up ku nos pa nos yega na un pensamentu huntu. Pasobra ta un materia kompliká e asuntu di pasport di bakunashon ei ta, anto boso na kas por tuma un ròl di lider den esaki. Let's do it! Mi ke terminá ku esaki. Para akinan, papiando aworaki direktamente i espesialmente kesunnan ku a skohe pa no bakuná i e grupo grandi ku ta duda ainda i ku no sa. Mi ke boso yuda hasi mi mas sabí. Hasi nos mas sabí. Yuda nos komprondé ta dikon bosan ta den duda, ki bosan pensamentu ta, anto asta dikon boso a disidí di no bakuná. Anto mi ta bai hasi algu riesgoso, pero mi ta hasié tòg. Mi tin un number di telefòn i un email ku mi ta bai duna. Ku mi ke pa boso usa pa app i manda nos email. Obviamente mi no por rosponde tur mesora. Pues e strategia ku nos ta bai usa ta ku mi ta rosponde mas tantu ku mi por, pero dor ku ta bai tin hopi pensamentu, hopi pregunta meskos, mi ta usa e plataforma aki pa duna kontesta. Mi ta spera ku hasiendo esaki, boso na kas, spesialmente esunnan ku no ke òf ku no sa, hasi mi pregunta òf duna mi sugerensia. Mi email, jerrysemper at gmail dot com. Us'é libremente. Tur pensamentu. Niun no ta bobo, niun no ta kens. Mi por usa bosnan konosementu pa komuniká ku boso. Anto mi ta primintí bo tambe un kos, mi no ta bai us'é kontra bo pa kambia bo pensamentu. Mi ke dialogá, mi ke komprondé. Si despues bo kambia bo pensamentu, ta bo derechi. Si despues bo ke keda mesun kos, prima. Pero educate me, por fabor, mi no sa tur kos. Number di telefòn ta sinku 24 14 14. Ban kombersá, ban eduká otro, ban deliberá, anto laga nos wak unda nos ta yega. Sol a kabi sali, un dia nobo a kabi abri. Danki. Danki Dòkter Jerry Semper i manteniendo e mesun tema importante aki palabra ta na Maharo Isenia. Maharo. Danki señor Figaroa i tambe na tur ku ta sigui nos. Nos kier a pasa tòg un ratu atrobe den algun di e puntonan ku a bini dilanti e lastu dianan. Ta bon tòg mi ta wak den direkshon tambe di dòkter Semper. Ta bon tòg pa para ketu un ratu tambe riba den práktika kiko ta nifiká uso di pasport di bakunashon. Ya hende por komprondé esei. Anto tambe ta hopi importante dòkter si por papia tambe di from worst to first. Pasobra dòkter a bisa kos ei un siman pasá òf ta dos siman pasá segun mi e departamento di komunikashon asta traha un plachi riba esei. Si por splika esei tambe mi ta mi ta djis duna e E notifikashonnan anto nos ta bini bèk seka dòkter ora pa e dos puntonan ei. Ta asina ei ku ta bon pa para ketu, anto kinan nos ta papia riba walk-ins, anto hende ta puntra nos kiko ta nifiká walk-ins. Básikamente kana drenta. Ke men entrante mañan diesshete di aprel próksimo esta djasabra diesshete di aprel próksimo tur persona ku ta interesá Pa kana dentra drenta den e sentro di bakunashon na SDK òf na WTC por hasi esaki libremente. Ke men bo no mester a registrá adelantá, bo no mester a yama adelantá, bo mester a subi riba bakuna por no se wei adelantá niun di eseinan. Bo por gewoon yega entrante mañan I tur dia, kon tal bo ta hasi uso di bo plachi di dia, entrando di mañana, i tur dia bo por bai na e sentronan aki anto djis hasi un walk-in. Ke mende mi ta ripití atrobe, djasabra, diesshete di aprel, ta introdusí e posibilidat pa sentronan di bakunashon WTC i SDK di manera ku bo por kana drenta. Anto ta hopi importante pa nos para ketu ku no mester di un sita pa esaki. Mi ta bai na e siguiente informashon ku nos ke duna, ta trata kinan ku si bo tin un sita traha anto bo ke kana drenta, esta walk-in, riba un otro fecha ku ta mas promé, esaki tambe ta posibel. Entrante djasabra awor diesshete di aprel na sentronan di bakunashon di WTC i SDK. I mi ta ripití, si bo tin un sita traha, anto bo ke walk in riba un otro fecha ku ta mas promé ku loke baña komo fecha, esaki tambe ta posibel entrante mañan diesshete di aprel na tantu WTC komo na SDK. Por fabor no kanselá bo sita si ta asina ku bo ke bai kana drenta den e sentro di bakunashon. No tin mester. Pasobra una bes bo yega n'e sentro, na e sentro mes ta bai tin un helpdesk ku ta yuda bo kanselá e sita ku bo tabata tin pa mas lat, ande ora nan ta registrá bo di nobo einan. Ke men no ta nesesario pa bo bai kanselá bo sita di mas lat. Loke tambe anto ta bon pa para ketu kòrda bo, nos tin awor aki si mi no ta erá dòkter, nos tin kuater sentro di bakunashon ku ta Poli, nos tin Sambil, no sinku, Poli, Sambil i tambe Marina Bases Parera i bo tin WTC i tambe SDK. Ke men for di e sinkunan aki ta solamente SDK ku WTC ta bira walk-ins, esta ku bo por kana drenta. Tur otro ta sigui konforme registrashon òf konforme e sita ku bo tin. Walk-in ta solamente posibel riba bo plachi di dia, manera mi a bisa. Natural, riba djadumingu ta djadumingu kaminda ku gobièrnu ta promové pa niun hende no subi kaya ku nan outo, kimen esaki no ta bira posibel si bo no tin bo sita traha riba un djadumingu. Bo no por bai hasi walk-in na SDK ku WTC. Ta p'esei ta bon pa para ketu, walk-in ta solamente posibel riba bo plachi di dia i riba djadumingu esaki no ta posibel si bo no tin bo sita traha riba e djadumingu benidero òf e djadumingunan den futuro. Kòrsou for di ayera señora Iralis Jansen a trese dilanti Kòrsou ta bai introdusí un konsepto di tres rei. Anto esaki ta pa e sentronan di bakunashon kaminda ku nos ta bai hasi walk-ins, esta ku bo por kana drenta. Kiko nos ke men ku tres rei? Bo tin e promé rei kaminda ku ora un hende a registrá riba www.bakuna.cw òf ku a registrá via di number di telefòn 93 45, bo ta kana yega, bo ta bai na e rei ei, anto nan ta atendé bo sita pa bo. Ke men di pasobra bo a hasi bo sita for di adelantá, ke men mester keda hustu pa tur hende, si un hende hasi su sita adelantá, e mester por para den un rei kaminda hendenan ku tin nan sita adelantá ta atendé ku nan sita pa nan. Bo tin un di dos rei, ku ta e rei kaminda e hendenan ta kana drenta. Den e rei den nan kaminda nan ta kana drenta ta si bo no tin un sita traha anteriormente, hopi fásil, bo ta presentá gewoon na e sentro di bakuna, sea WTC òf na Sambil, bo ta para den e di dos rei, ku ta e rei kaminda ku bo tin ku kana drenta. Una bes ku bo kana yega, anto bo ta wak e rei di kana drenta, esta walk-ins, bo ta yega, anto bai tin un helpdesk ku ta yuda bo registrá. N'e momentu ei ta hopi importante pa bo tin bo tarheta di identifikashon, sea bo tin bo sédula òf bo reibeweis òf bo pasport. Esei ta hopi importante pasobra ta un di nan ta yuda identifiká ku bo ta un residente di e pais aki. Anto den e kaso aki pa bo por kana walk-in i haña e servisio di bakunashon. E di tres rei ku ta bai tin ta e rei ku nos ta yama duna nos hendenan prioridat, ke men bo ta duna nos hendenan trato preferenshal. Na mi duna un ehèmpel, e grupo di grandinan riba sesenta aña no por ta asini ku nos tin ku trata nos grandinan ku ku mester duna nan un servisio un tiki mas bunita. Ke men den e kaso aki ora ei, ora nan yega no ta asina ku nos ke pa nan bai keda para hopi, warda hopi, no, bo ta yega sea ba traha bo sita adelantá òf bo no a traha bo sita adelantá, e liña di 60 plus ta pa tur e dos hendenan ku sea traha sita òf no a traha sita adelantá. Ke men e liña ei di preferensha, trato preferenshal, no ta importá ku bo a traha bo sita promé òf no, pasobra tur dos ta bai den e mesun rei aki. Awor ku a amplia e posibilidat pa bakuná mas hende pa dia, tur persona ku a registrá kaba i ta deseá pa bakuná riba un otro fecha mas promé por kambia nan sita si nan ke. Awor e mabisa kaba ku no si bo ke bai hasi walk in no ta nesesario pa bai kambia online òf dor di yama 93 45 pasobra kon bo ta bai kana presentá anto ai na e sentro mes esta WTC òf SDK nan ta kambia e fecha pa bo pero si bo ke keda ku bo registro ke men ku bo sita pero bo ke schuif bo pecha bo fecha mas dilanti e ora si nos ta rekomendá bo pa bo subi 93 45 òf subi www.bakuna.cw pa bo por kambia bo fecha hal'é mas dilanti. Dikon ta trese esaki dilanti? Pasó for di ayera a amplia e kapasidat di personanan ku por bakuná na e sentronan. Esei ta nifiká ku si bo kambia bo fecha, no mester tin miedu ku ora bo kanselá e fecha ku bo tin, di pensa ku bo ta bai mas atras ku fecha. No, bo ta bin mas dilanti pasobra a amplia e kapasidat di bakunashon na tur e sinku sentronan aki. Ke men, pa e personanan ku tin nan sita, por ehèmpel, den e di tres siman di aprel òf e di kuater siman di aprel òf e promé siman di mei, ta sinti bo liber pa kanselá e fecha ku bo tin, anto e ora bo ta schuif bo registro pa mas trempan. Pasobra esaki ta posibel, pasobra a amplia e kapasidat di e sentronan di bakunashon. Personanan ku ta hasi uso di remedi pa hasi sanger delegá, ke men bloedverdunner, por akudí únikamente na e sentronan di bakunashon di poli. i Sambil por lo pronto. Ke men por lo pronto ta solamente Poli i Sambil por bai. Ke men Dòkter Jerry lo por duna un diki mas splikashon ta kiko ta e preparashon ku mester tin pa e grupo aki, pero ta solamente Poli i Sambil e personanan ku ta hasi uso di e remedi pa hasi sanger delegá por bai por lo pronto. Bakunashon di personanan ku ta hasi uso di remedi pa hasi sanger delegá ta posibel solamente riba djarason, djaweps i djabièrnè. Ke men solamente djarason, djaweps i djabièrnè. Dikon? Pasobra tin un preparashon ku tin ku tuma lugá ku dòkter Jerry lo por splika mas riba esaki. Tur persona ku tin sita na sentro di bakunashon Marina Bases mester presentá na parera. Tin un konfushon. Anto gobièrnu ta atmití ku tin ora nos oradónan mes tambe ta yuda den krea e konfushon aki. Kiko ta e punto? Hopi bia nos ta bisa Marina Kazèrne Parera, pero Marina Kazèrne ta na Suffisant. Loke nos ta referí na dje awor aki ta Marina Bases Parera. Ke men pa ta kla den esaki, tur persona di funshon vital òf den e kaso aki nos ta papiando di e personanan ku tin sita pa pasa e bakuna di Pfizer, tur e personanan aki tin ku bai Marina Bases Parera, no na Suffisant pero na Parera. Personanan ku mester risibí nan di dos bakuna di Pfizer mester akudí na Marina Bases Parera segun e fecha i orario ku nan a risibí den nan mail òf via di e telefòn ku a yama bo, e helpdesk ku a yama bo for di 93 45. Tur persona ku tin un sita na Marina Bases Parera pa e di dos bakuna di Pfizer, tantu riba djasabra diesshete di aprel esta mañan komo djadumingu diesocho di aprel, nan sitanan a kambia bira djaluna i djamars. Ke men, si mañan bo tabata tin un sita pa bo bai bakuná bo di dos prek, Na Marina Bases Parera, bo sita a bira mesun kaminda, mesun horario, entre ocho or ku djedos or, entre ocho or ku dos or, na Marina Bases Parera, pero riba djaluna. Ke bin tur persona ku tin nan sita mañan diesshete di aprel, nan sita a schuif bira djaluna diesnuebe di aprel. I tur persona ku tin nan sita 18 di aprel na Marina Bases Parera, nan sita a schuif bira djamars 20 di aprel na Marina Bases Parera. Mi esaki ta konta solamente pa e hendenan ku tin sita mañan i otro mañan na Marina Bases Parera. Tur otro sita na tur otro sentro di bakunashon a keda mesun kos. Nos ta konsiente tambe ku tin un esho ku e echo ku a kambia di algun fechanan ku a kambia na Marina Bases Parera. Gobièrnu ta bezig ta solushonando esaki. Ta bezig ta chèk kon ta e mihó manera pa trese un kambio i informá komunidat di e kambionan aki ku ta tumando lugá. Ben, den e kaso aki nos ke pidi un tiki pasenshi pa por fabor tur otro personanan ku di un modo òf otro ta hañando señalnan ku por trese konfushon di kambionan di fecha, por fabor sigui e kanalnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou pa tur e desaroyonan nobo rondó di fecha pa sita pa bakunashon. Lokalidat i orario pa e sitanan ariba menshoná si ta keda meskos. Personanan ku tin kualke pregunta, manera nos a bisa, por yama tambe na e helpdesk 93 45. Anto pa aklarashon, anto nos ke trese un aklarashon riba un di e medidanan tambe, esta e medida di servisio di delivery, di entrega. Mi ke pidi tòg mi koleganan por fabor pa pone esaki un ratu riba imágen. Aki nos por wak. Kua servisio di entrega ta posibel? Nos ta papia kinan di benta di kuminda i bibida dor di restorantnan, inkluso riba djadumingu. Nos ta papia di benta di kuminda i bibida dor di trùk di pan for di dos or di mèrdia, inkluso riba djadumingu. Benta dor di tiendanan di buki i artíkulonan pa ofisina, ku esepshon di mobilarionan pa ofisina. Benta di aparatonan elektróniko. Esei tambe ta posibel. Tiendanan di kòmpiuter i telefòn, trabounan di reparashon na kòmpiuter òf telefòn solamente segun sita riba plachi di dia, servisionan di telekomunikashon segun sita òf na kas, servisio di drecha tayer na lokalidat, benta di piesa pa vehíkulo, mantenshon i reparashon di vehíkulo na lokalidat di empresa, servisio di empresanan ku ta laba outo na lokalidat di empresa i servisio di labanderia, waserei i dry cleaning. Nos kolega Figueroa ta sumamente kontentu ku e informashon aki. Servisio di entrega, esta delivery dor di empresanan menshoná, por sosodé solamente segun nan pèrmit ekonómiko te seis or di atardi. Klientenan mester por bestèl riba distansia i risibí nan entrega na kas. Riba distansia por ta via di telefòn, via di WhatsApp òf via di email òf via di wèpsait. Tur empresa ku no ta menshoná den e lista aki por lo pronto no por ofresé servisio di entrega. Djadumingu próksimo, esta aki dos dia, ta bai tin Bibando Sessions. E promé seshon ta un seshon kaminda ku ta bai papia riba bakunashon i biba salú. Aki gobièrnu a invitá algun invitado. Den e kaso aki, meskos ku siman pasá nos a dediká dos seshon, un seshon na e E seshon di maternidat, ke men bakunashon i maternidat, kaminda nos a invitá diferente dama pa bin papia riba bakunashon i maternidat. Mas anochi siman pasá a papia riba bakunashon i farándula. Djadumingu próksimo ta bai papia riba bakunashon i biba salú. Nos ta bai papia ku un grupo di hende hòmber, un par di kabayero ku ta bai papia riba e echo ku nan ta sinti nan mes salú, anto ki ki relashon esaki por tin ku e echo ku nan ta deseá di bakuná sí òf nò. E ta hopi interesante, ta djadumingu próksimo diesocho di aprel, pa mitar di diesun di meinta, bo por wak riba e kanalnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou òf na kualke un di bo kanal di televishonnan preferí, esta Telecuraçao, Direct TV òf Nos Pais. E di dos seshon di Bibando ta tuma lugá parti atardi ku ta bakunashon i derechi laboral. Nos por a tende hopi último tempu kiko ta posibel òf nò ku e echo ku si un hende keda sin bakuná, si ta permitié pa e keda traha si òf nò, tipo di punto asina òf ku bo por ten'é pafó òf nò. Esaki ta den e seshon aki di tuma lugá. Bakunashon i derechi laboral. E ta riba e mesun dia, djadumingu diesocho di aprel, via den mesun kanalnan di televishon òf e kanalnan ofisial di gobièrnu di Kòrsou, pero pa seis or djatardi esaki ta. Mi kier a gradisí bosan tur pa e atenshon nesesario. Danki un bia mas pa sigui tur e informashon. Anto manera dòkter Semper a bisa inisialmente kaba, No tin niun motibu pa nos krea enemistat entre nos. Úniko kos ku nos ke logra di sali for di e pais ku pió a keda afektá na mundu di bira e pais ku mihó a deal kuné na mundu. Anto p'esei mi kier a pasa palabra bèk na señor Figaroa. Danki señor Maharu Isenia y prome cu nos finalisa nos ta bay bek un ratu cerca Dòkter Jerry Semper pa algun detaye cu ta bay elabora riba dje. Dòkter, por favor. Danki. Mi ke kompartí e sifranan unda nos ta na pa kuminsá kuné. Te na e momentonan aki 68.263 persona a registrá, 47.915 persona a haña por lo ménos un angua, Di nan ei 13116 a haña dos bakuna. Ke esei ta nifiká? Ku nos ta mas o ménos rondó di 30% di nos poblashon ku a haña mínimo di un bakuna. Esei ta pone nos, aunke esaki no ta un kompetensia, laga nos ta hopi duidelijk, pero si un indikashon kon komo pueblo nos ta saliendo dilanti i deal ku e situashon. Merka ta na di dos lugá. te ku poko dia ei tras di Israel na porsentahe di poblashon total bakuná. Nos a pas'é. Nos ta na 30% i boso ta kòrda ora mi a bisa Merka wak den su spil di outo patras. Nos ta yegando. No komo kompetensia, paso komo suidadanonan di mundu ta nos tur tin ku sali for di e kos aki pareu, pero nos por tin motibu di ta orguyoso ku nanishinan ta den mesun direkshon. Mi kier a duna un tiki aklarashon riba e remedi na hulandes yamá antistolling òf remedi pa hasi sanger delegá pasobra nos ta haña hopi pregunta. E úniko motibu ku e personanan aki mester hasi sita via telefòn nuebe tres kuater sinku ta paso algun di nan tin ku haña instrukshon, por ehèmpel pa bai laboratorio promé pa chèk algu den sanger pa nos sa esei i pasa bo e bakuna safe. Asta si bo no bai laboratorio promé, por pasa e bakuna solamente e chèns pa haña un blauwe plek ta mas grandi i nos no ke esei. E otro grupo nos ke sa ta ken nan ta adelantá pa nos por duna instrukshon na nos prekernan, nos enfermera i enfermeronan ku ta pasa e bakuna pa ora kaba nan primi mas largu, dos minüt i no diesinku sekònde, dos minüt, pa pone ku tampoko bo ta haña un blauwe plek moda ku e sanger ta koa. Loke Maharo tabata bisa hoy pa mi elaborá un tiki mas riba e pida di pasport i nos a keda ku otro aworá tei ku nos ta ban start e diskushon anto for once laga gobièrnu sigui nos den e diskushon ban kòmbersá ku otro i pensa kiko esei ta nifiká pasobra ta un kos ku ta biniendo. Nos sa kaba ku tin aerolinianan ku ta bai bisa bo si bo ta bakuná bo no por bula. Anto anto warda un ratu, no pensa ku mi ta menshoná esakinan pa spanta niun hende pa tur hende kore bakuná. Gewoon mi ke dialogá, ban pensa huntu. Tin pais ku ta bai bisa, meskos ku hopi pais a bisa semper, pa bo drenta mi pais mi ke mira prueba di bakunashon. Ta un kos. Nos tur sa, pais seca mane Surinam, bo mester pasa bo gele koorts pa bo drenta. Hopi pais otro den Latino America, Africa, Asia, bo mester tin prueba di bacunacion pa bo drenta. Ki esey ta nifica pa covid? Ki esey ta nifica pa ami cu bo? Ora nos ta asina leu, ban cue un pensamento local. Hopi hende a bakuná, otro un grupo a hasi uso di nan derecho sagrado di no bakuná, ki esei ta nifiká pa doñi trabou? Nos a mira kaba e diskushon ei. Ki ta nifiká pa un restorant? Ki ta nifiká si ami ta bakuná mi por bai beach? Abo no? Nos no sa. Ta preguntanan ku mundialmente ta struggle. Ban kòmbersá, ban bin ku idea, ban ban lanta e kòki paso mi ta kere ku komo pueblo sierto kos ta tabú. Mi ta mira mi kaba drumí na Kenepa Grandi anto un polis ta bin puntra mi, mustra mi bo pasport di bakunashon. Ta un pensamentu terrible. Pero ta kosnan ku ta wòrdu papiá i evaluá rònt mundu. No laga nos skonde i hinka nos kabes den santu na Kòrsou. Ban kuminsá papia ku otro. Pro i kontra. Vooral pro i kontra. Ban wak unda nos ta sali anto gobièrnu for once ta sigui nos komo pueblo anto Ban duna nan un par di idea kon si of kon no. Bon weekend. Danki Dòkter Jerry Semper. Prome ku nos finalisá tòg nos ta bai serka Maharo bèk pa algun detaye final. Señor Iseña. Sí, un punto hopi importante tòg pa anunsiá. Anto ayera Minister Presidente a trese esaki dilanti tambe, anto nos ke rekordá tòg komunidat riba esaki. Gobièrnu ta trahando tambe riba perspektivanan i insentivonan pa kuminsá suavisá e medidanan ku tin. Gobièrnu ta trahando riba esaki, Minister Presidente a anunsiá esei ayera. Pasobra tin hopi, laga nos bisa, informashon ku ta drenta den seka gobièrnu, seka departamento di komunikashon. Kiko gobièrnu ta hasi pa por papia riba kiko tur ta e perspektivanan ku por brinda komunidat? Gobièrnu ta trahando riba esaki i pronto por spera ku ta sali pafó i informá kiko ta bai bira e perspektivanan. Kiko nos ke men ku perspektiva? Kiko lo pasa si nos logra un éksito riba un materia? Sea ta ku hospital tin ménos hende, sea ta ku kasonan positivo ta ba bou di, por ehèmpel, 35 pa dia. Kiko lo pasa n'e momentunan ei? Anto esei ta hopi importante pa por bende pa kolektivamente komunidat yuda karga ku e pensamentu pa nos tur yega n'e suavisashonnan pero tambe yega na un Kòrsou liber bèk for once and for all. Un bia mas, ban sali for di ta e worst i bira esun ku ta e mihó, ke ben from worst to first. Ta huntu nos tin ku logra esaki. Danki señor Maharo Isenia, hefe di departamento di komunikashon aki na di Gobièrnu di Kòrsou, pero danki tambe na dòkter Jerry Semper kende ta e médiko final responsabel pa e trayekto di bakunashon di nos komunidat. Mi ke konsehá boso tur pa sigui e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf pa via di esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esaki ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, nos kanal 84, tantu riba Flow komo TDS, nos plataforma di WhatsApp 564 0440 i delaster un di e slidesnan ku nos a mustra awe, bo ta haña nan bèk riba www.gobierno.cw. Finalisando mi ke kòrda bosonan e dos kosnan aki. www.bakuna.cw, Esaki ta pesitanan, anto 93 45 pa si bo tin kalke pregunta òf preokupashon. Skibi e number último aki, peg'el riba bo fishidèl, pero manten'el den reach fásil pa tur hende por logra alkans'el den momento ku esaki ta nesesario. Por último, masha masha danki un bia mas pa sintonisá nos i laga nos bisa te e próksimo okashon. Pasa un bon dia. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Bibando Sessions, kaminda lo trata temanan bakunashon i biba salú i bakunashon i derechi laboral. Miembronan di nos komunidat lo dialogá huntu ku nos ekspertonan riba e tópikonan menshoná. Sintonisá djadumingu awor, 18 di aprel, pa mitar di 11 di meinta, e di tres edishon Bibando Sessions ku e tópiko di bakunashon i biba salú, i pa mas atardi seis or, e edishon di bakunashon i derechi laboral. Tur esakinan via e kanalnan ofishal di Gobièrnu di Kòrsou, Tele Curaçao, TV Direct i Nos Pais.